MASAGI auto THOUDUNA sel TANJABA AMADI ICHAM CHAMNA HINGJARIBA MAYANG IMPHAL CHABUNG company MAKHA LEIKAI DAGI LOUREMBAM RAJKUMAR ATOPPA MING ABUNG KAKCHING district ki police personnel KHARANA Pharaga Pukhraba Matung Tamthina Phubiraga Thadorakpa Haibasi Mama Oibi Singna TESENGNA Nungaitaba Phaowi HAINA MAYANG IMPHAL CHABUNG company MEIRA APUNBA ki president THOUDAM na phongdorakre wafam asing ngarang MAYANG IMPHAL CHABUNG company MAKHA LEIKAI da leiba abungi mayumda KUCMA MAYANG IMPHAL gi MAKHA da leiba club amadi APUNBA MEIRA paibi singha punduna phamkiba paugi mifam amada mahakna phongdokibani MAYANG IMPHAL CHABUNG company MEIRA paibi APUNBA gi president THOUDAM na makha tana phongdokibada hairiba police personnel sing asina faduna pukiba LOUREMBAM ABUNG asi auto thoraga sel tanjaduna leiba miyoi amani mahakna maming manaba MAYANG IMPHAL CHABUNG company dagi khungakpa yawba miyoi amasu leiribani police personnel sing aduna maming mane haiduna phaduna pukhraga Tamthina Phubiraga Thadorakpa Haibasi laibak thibani asigumba thawong asi MAYANG IMPHAL da leiriba mama oibi kyana yaningde masigumba thawong asi matungda amuk khana tawbidana bahaina su apil tawki hai bangang je phadun pukhibada angang se mara le bangang nate simi amani haibadi auto thoga mai imung manung pujabane ba adu maga mana ba lekai sida leiba si LOUREMBAM abunga nam leiko ma phabala padal akoi gi lan pukhiba hai tari ning mana ba le nang mana bani ma se pukhibane do pugakan da kedogi pu kakching commando na pukhibani ma se adu pugakan da ma se lambi da gi hawdana ma se phudana se dana ngang se tidan tawbi ba aidi sengna khangje ngai da kanano karino khangje ngai da ming mane haine hekta phara pukharkan da ngai angang se tidan tawbo se phuse ba tawbo se akoi yam pensate matam naga phatabani manipur gi iran se phatabani na akoi na kedogi wakhal se kari thoga de haina atuki mon ba se ki tana ki MEIRA pai be khojin tana ki bane ba aduga dudele ha ka khangde already ngasai ki kedogi nungdin da akoi angang se phangjabani laibok phabana angang se nungdin da phangjabani haibadi amkoi na hairabadi angang se sida leire na mukoi commando na sum koi da mon lale haibasi am haire akoi gi MEIRA pai be so haire haibako adu lale haibasi da ne koi na warong jeli se mi bu mara leite na pangphu da ming mane haidana phura kan ga mara leite mi phura kan da lale haibu wai se manipur gi na bi oina tawe ma se akoi amona ta honjani de haire balamdam se haidi sabung company apunba MEIRA pai mi musung akoi club ki na harun sing singa adu ki madik penja de basi ki thabak se